Ол курдук ырыттахпына нэһилиэккэ илдьэн аат-суол биэриитэ буолбута. Оччолорго мин сибидиэтэлистибэм миигин тугум да суох, ону миигин Сэргэй диэн ааты биэрбиттэрэ. Ону мин хас да сыл устата Сэргэй диэн аатынан сельсовекка уһуруллубут испииһэгинэн онон үөрэммитим уонна ол да сылдьыбытым. Этиим барахан хантан булбута буолуо аркыыба хаспыта дуу эбэтэр нэһилиэктэри Чөркөөхтөн дуу Кыйыттан дуу булбута дуу төрөөбүт сибидиэтэлистибин булан аны мин аатым дьиҥнээх ааппын булбутум. Онно Зевкурс диэн суруйбуттар эбит. Ону Волков Зевкурс Николаевич диэн буолбутум. Бу аат буоллаҕына бэриллиитэ эмиэ сүрдээх уустук. Ити истэргэ Боростуой курдугун иһин бу мин олохпор улахан суолталаах аат-суол буолар. Тоҕо диэтэххинэ, миигин дьонум сүүрбэккитэ төрөөн баран ол эдьиийим уонна мин эрэ хаалбыппыт тыыннаах. Ол сылдьан ол маамалаах паапабыт бу биһи оҕолорбут өлүүлээхпит, онон баһаалыста биһиэхэҕэ аат уолбутугар аатта биэрдин диэннэр оччолорго нуучча быраага Оксарскай диэн баар эбит, онно тиийэн көрдөһөннөр миигин аат бэрдэрбиттэр. Ону тыыннаах курс буоллун, куруук тыыннаах сырыттын диэн алҕаан туран ЗИП курс диэн ааты биэрбит. Дьэ бу ааты миигин абыраан күн бүгүҥҥэ дылы 80 сааспын ааһыахпар дылы олоробун. Онон бу киһиэхэ бэриллэр аат суолтата диэн үрдээх буолар эбит диэн билигин кэлэн саныыбын.